Vendredon. Saluton. Hodiaŭ mi volas stili mian harojn. Malbona harojn, mi pensas ke tio estas vere grava, tre necesa. Mi ne scias ĉu la stilistoj jam vekiĝis aŭ ne. Ups, mi forgesis fermi la pordon. Mi estas tre stulta. Kiel mi forgesis fermi la pordon? Nun mi marŝas ĝis tien. Ne scias ĉu la stilisto jam vekiĝis aŭ ne. Mi forgesis lavi miajn dentojn. Stulta. Mi agas kvazaŭ estas urĝa afero.